Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 December ni 4 tlawngkai ni li zing ahcun Dawei kiang ih lilawn pathum ralhrang in an bom siat. Sinkai ah tlangleng le mawtaw an pah aw ih mi pathum an thi. Shuikukul Ciaphian inn dot sang ralkap council in bom in an puahcim. Tantawngci ralhrang pukpi kahmi in nu naupai a tuahmawh. Milai covo humhualtu Justice for Myanmar in Right Livelihood Award an dong. Ralhrang pawl ih tlunvan ral ruangah kum 5 sungah mi 4000 tlun an thi, SSPC zualko bawt. Australia in a hnon dingmi raldo helicopter pawl Ukraine pek a tum. Tidim peng ah American reporter pakhat in bom a pal ngah ih a tuahmawh aw. Bom pal ruangah tualsungmi pahnih an thi. US in rammi sinak thu ah a fifik a suah dan pawl ti le a netabik ah Chin Info theihkohnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Dawei kiang ih lilawn pathum ralhrang pawl in an bom siat. December ni 2 ni ah khan Tanintari ramṭhen Dawei khuapi si peng 8 hlatnak khua le khua karlak ih mipi fehpawh awknak lilawn pathum cu ralhrang pawl in an bom siat tiah thei a si. Ralhrang pawl ih bom ih an puah siatmi lilawn pathum pawl cu Tayat Chaung peng sung ih Shinmohti le Rawngmaw khua karlak lilawn, Rawngmaw le Teraw khua karlak lilawn le Kinshi le Sawphia khua karlak lilawn pawl an si. Kan dung November thlakau seu hrawng ihsi khan Tayat Chaung peng ah hin ralhrang ralkap pawl an tal pawlawk nasa ih November ni 26 ni ah khan Tayat Chaung peng Pinphiuci khua ih inn pawl an ur. Cuih hleiah November ni 18 ni khalah khan ralhrang pawl in Seihchawng khuami mi 10 an kai. Shinkai ah tlangleng le mawtaw an pah aw ih mi pathum an thi. Mizan zing December ni 3 zinglam nazi 7 le khuailuan hrawngah khan Mandalay ramṭhen Shinkai peng Patta khua kiangah Yangon le Mandalay karlak tlan tlangleng le private mawtawte an pah aw ih mawtawte sung ih to mi pathum an thi tiah thei a si. Purang sak dingin hmunram hal ih feh an si ih mi panga mawtaw sungah an to ih pathum an thi. An driver kha hitawk tualsungmi a si lo ih tlangleng zin le zin umtu dan a thei lo si ding. Rambuai hnu tla le cun thingkung le hrampi an buk tuk ih tlangleng ra feh lai kha hrambuk in a rak phen ruangah an hmu thei lo si hmang. Mawtaw in tlangleng zin a vun pal zawng ciah ah tlangleng ra tlan in a sawh ngahmi a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Hi ṭum cangsualnak ih mithi lakah hin kum upa khal an tel ih Nathuci peng Yuatitci khuami an si. A damsuakmi pahnih khal hriamhma na zet an ngah ih tu hi sizung ah an tuamhlawm rero lai. Shuikukul ih Ciaphian inn dot sang ralkap council in bom in an puahcim. Karen ram Myawaddy peng Shuikukul khuapi ih Ciaphian pawl ih bukhuarnak inn tampi lakin inn dot sang pakhat cu mizan sun December ni 3 ni sun dir hrawngah khan ralkap council pawl in bom in an puahcim tiah Thai media pawl in an run ngan. America telin ram dangdang pawl in an run nor cep vivo ruangah ralkap council pawl hin BGF pawl kut hnuai an rak retmi Shuikukul ih Ciaphian pawl umnak inn dot sang cu tu vekin a voikhatnak hrangah a puahcim a si. Sun dir nazi 12 hrawngah khan Shuikukul khuapi sung ihsin awn ring zet a rak puak ih meikhu khal an suak lui lo, tiah Thai Myanmar ramri um Myanmar mi pakhat in a rel. Kan dung November thla ah khan Ciaphian pawl ih hnaṭuannak bupi KK Park ih innpi pawl cu ralhrang ralkap pawl in luhhnawh in a sungah bom an puah awn ṭhuiṭho rero ih Ciaphian Online Scam Center ih hnaṭuan ramdangmi mi 2000 hrawng kai in an hmanmi computer, phone le thilri dang pawl khal an laksak. Tufang hi Myawaddy peng sung ih Ciaphian pawl ih bukhuarnak pakhat a simi Minlet Pan khua kiangah ralhrang ralkap pawl le KNLA pawl nasa tein an kap aw rero. Tantawngci ralhrang pawl kahmi pukpi in nupinu naupai a tuahmawh. Karen National Union, KNU Brigade 2 ih uk ram sung Taungu District Tantawngci peng ah ralhrang ralkap pawl ih kahmi pukpi in kum 21 mi nupinu naupai a tuahmawh, tiah KNU Taungu District in thu an run suah. December ni 1 zan nazi 9 hrawngah khan a si ih, Tantawngci veng ṭhen pathumnak ah ralhrang pawl ih kahmi pukpi mu panga a va tla puak ih, inn pahnih a siatsuai hleiah a pum sung ih thla 8 mi naupai lai nupinu pakhat cun a hngawng ah hriamhma a ngah. KNU Brigade 2 ram sung Taungu District sungah hin ralhrang ralkap pawl in tu le tu zinpi phit in mipi veivak an hnaihnok zet ih tlunah vanzam le pukpi hmangin civil mi mipi menmen umnak an kah ṭheu ruangah nauhak telin tualsung ih civil mi ziangmawzat an tuahmawh zo, tiah thei a si. Milai covo humhualtu Justice for Myanmar in Right Livelihood Award an dong. remdaihnak le milai covo cangvaihnak lamah Nobel Peace Prize sangtu ti an ruahmi Right Livelihood Award cu Myanmar ram sungih milai covo humhualtu pawlkom Justice for Myanmar in an dong tiah thei a si. December ni 2 ni ah khan Sweden ram Stockholm ah hi Right Livelihood Award peknak puai hi an hmang ih, Justice for Myanmar aiawh in Greta Thunberg in sunlawihnak laksawng cohlannak le thusimnak a va nei. Greta Thunberg in a thusimmi ahcun, tuvekin Myanmar ram sungih milai covo a sualsuak tum rerotu Justice for Myanmar pawlkom an rak theihpi ti an pomnak parah thinlung takte an lungawi thu a sim. A hmin putu ahcun Justice for Myanmar kan si nain a ngaingai te ahcun ralkap ih thuneihnak an lak hnu kum 5 sungah milai zah umnak le pumpeknak pawl thawi thathlah lo riai ih milai covo hrang dinpi ti a sualtu Myanmar mipi pawl kan upatnak ah hi laksawng hi kan cohlang a si. Hi sunlawihnak laksawng hi nanmah pawl ih ta diktak a si. Kum 10 tel palhrem tuarnak hnuai ihsin kong ong lo cing ih dingthluk lairelnak run zong ṭenṭotu, thuneihnak bulhlim tumtu pawl tel nawn lonak hmun hmakhua eng sawn din suak dingin ralṭha zet ih ke run pen suaktu mino pawl, ralkap nunrawng pawl ih kut tuarnak ihsin zalenmi nun midang ih an neih theinak dingah anmah ih nunnak rori a hlantu pawl, mizapi hrang ih dingthluk lairelnak le remdaihnak um theinak ding ih federal democracy sualsuah tum ṭenṭotu mipi siarcawk lo pawl, hi laksawng hi nanmah ih ta diktak a si. Ralhrang ralkap pawl in 2021 ih hriamhrei hmang ih rampi thuneihnak an lak ihsi khan mipi a burbur ih thah, hrem, pawngsual, vanzam ih bom thlak, khua ur ti pawl hi rapthlak zet ih mipi pawl par ih an pawl sawm ve dan cu a si. Nauhak khal an zuah cuang lo. Rohingya pawl mibur mibur ih rak thattu khal kha anmah thotho hi an si. Cutluk thil rapthlak an ton rero khalah Myanmar mipi pawl ih ralṭhatnak cu a poi in a siatral cuang lo a si. Kan cangvaihnak hi Myanmar ralkap council lawng si loin cu pawl ih thisen suah peh vivo theinak ding hrang rak bawmtu a cozah pawl, sumtuahnak pawlkom pawl le bank pawl khal kan dodal tel a si. Tuiṭum ih Right Livelihood Award sunlawihnak in pekmi hin Myanmar mipi pawl ih kan cangvaihnak hi leitlun huap ih dingthluk lairelnak le milai zah umnak hrang kan sual rero a si timi in pompi tin in nemhngetsak a si. Myanmar ralkap council cun tui December thla hin an phuahcop hrilawknak tuah an tum ih an nunrawn kuthngamnak pawl a hmuihmel thleng danglam deuh ih a hnukdir sau vivo ding ih rak bawmtu hi an hrilawknak deu hi leitlun ramdang cozah pawl in in hnonpit hram uh. Sumpai zawng ih bomnak, meithal, ralthuam aw phunphun, vanzam ti an lei theinak ding ka in phih bawm hram uh. Ralkap council lawng si loin an nunnak hnukpi a simi crony pawl hnen ihsi khalin nan paisa pawl la suak hram uh, tiah company le sum luphumtu pawl kan lo ngen duh. Puanzar phen ihsi kan rak zuam ve reronak tuvek ih leitlun thei ih in sunlawihnak hin ralkap council le an kutke pawl thucah fiangfel zet a pekmi cu nannih kha leitlun pumpi in a lo cuan ringring ho khaw timi hi a si. Myanmar mipi dothlengnak hi a ding cang tengteng ding a si, a ti zawng le Greta Thunberg cun a kutzung thum a run tung. Ralhrang pawl ih tlunvan ral ruangah kum 5 sungah mi 4000 lenglo an thi. Ralkap council pawl in thuneihnak an lak hnu kum 5 sung tlunvan ral an hawinak ruangah civil mi 4000 lenglo an thih thu NUG ih milai covo lam tlangbawi zung cun tihni sun ah khan thu an suah. Ralkap council pawl ih milai covo an buarnak pawl hi thlatin hrelh loin an ngankhum ringring ih, 2025 November ni 30 tiangah khan tlunvan ral voi 4,200 an hawinak ah civil mi 4,470 an thi. Culak ih mi 876 cu kum 18 hnuai nauhak an si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. Ralhrang ralkap pawl ih tlunvan ral hawinak hin tlawng inn 410, sizung le clinic 139, biaknak lam inn 621 an siatsuah zo ih, jet fighter phunphun, Y-12 vanzam, drone, gyrocopter ti pawl hi tlunvan ral hrang ih an hmanmi ralthuam pawl an si. Cuhleiah ralkap council hin a burbur ih mithahnak ṭum 475 an tuah zo ih, cuih a bur ih an mithahnak ah mi 4,965 an thi zo. Cuih mithi pawl lakah nauhak kum 18 mi 561 le nunau 882 an tel. Hranhram ih ralkap dingin an mi kaihzat hi ṭum 1,678 a si ih, mipum 31,089 an kai zo. Mandalay ramṭhen sung le Rakhine ram ah mino an kai tam bik. Langhngan zet ih milai covo an buarnak ṭum 22,675 a kim zo ih, milai nunnak an laksak zat hi a ṭum in ṭum 5,230 a si. Sagaing ramṭhen sungah mi an that tam bik. Ralkap Council pawl hin hrilawknak hmang ih hmaiphiah an tum rero cingin tubaite ih an cangvaih dan pawl hin an kuthnam le nunrawn zia a lailang sinsin. December ni 3 ni hrang SSPC zualko bawt kan run than duak ding. Sagaing ramṭhen Salinci khuapi ah ralhrang ralkap 10 an thi. Karenni ram Luaikaw peng ah mi 20, Magui ramṭhen Ṭawngnuainci khuapi ah mi pathum, Magui ramṭhen Paguhku ihsi Myaing karlak ah mi pakhat nungdam in an kai, an zate kom in mi 34 an si. Australia in a hnon dingmi raldo helicopter pawl Ukraine pek a tum. Australia in a hnon thlang dingmi raldo helicopter pawl cu Ukraine ram rocunter dingin tu hi an ruat aw rero tiah thei a si. Raldonak ih an hmanmi Tiger helicopter phun an si ih, Ukraine hin a hlan ihsin a rak dil ringring ṭheu. Australia acozah cun ngun ngaih zetin an ruat rero lai ih, rem an ti si ahcun neta ih Ukraine ralthuam lam bomnak an pek sal ding program thar ah hin hi raldo helicopter pawl hlan khal hi an telh cih a zum um. Russia le Ukraine karlak do awknak hi kum 4 zikte a awh thlang ih, democracy ram dang pawl vek thotho in Australia hin Ukraine hi kutdung le in ziangmawzat a rak bawm zo. Australia ram hin a hlanah MRH-90 Taipan helicopter pawl hman nawn lo dingin a rak hnong dah zo ih, Ukraine ram in an dil rero cingin an rak pe lo kha soisel an hlawh nasa. 2023 July thla ah Australia acozah ta Taipan helicopter a rak tla ih an ralkap pali an thi. Khaitum ihsin Australia kilvennak tlangbawi zung cun Taipan helicopter pawl cu a rak hnong ih tuini tiang a hmang nawn lo. Taipan helicopter pawl cu kakip ih hman pawl an si ih, tui a hnon dingmi Tiger helicopter pawl hi cu raldonak hrimhrim ih tuahmi a si. Europe khuamual ih vanzuang tuahnak company a simi Eurocopter le Airbus company pahnih kom aw ih an tuahmi a si. Australia hin Tiger helicopter pawl a hnon tum ruangah American ram tuahmi AH-64E Apache Guardian raldo helicopter 29 khal a cah zo. Tiger helicopter 22 hi 2004 kum ihsin a rak hmang thok ih, nawlkhat tete hnong vivo in 2028 ah khin an zate hnon thluh a tum a si. Australia hin American ram tuahmi M1A1 Abrams raldo tank 49 cu Ukraine hnenah ka lo bawm ding a si, tiah thu a rak tiam zo nain, 2024 kum October thla ihsi khan tu tiangah Ukraine ram hi ralthuam zianghman a hlawm nawn lo. Kan dung November thlacem zawng ah khan Australia kilhimnak tlangbawi Richard Marles cun ralthuam thawi Ukraine kan bomnak ding program thar a rei hlanah kan run phuangzar ding, tiah a rak rel. Australia hin Ukraine bomnak ding hrang US dollar billion 1 le hrek a rak tiam dah a si. Tualsung thuthang in kan run peh ding. Tidim peng ah American reporter pakhat in bom a pal ngah ih a tuahmawh aw. Bom pal ruangah tualsungmi pahnih an thi. Tidim peng Bekan khua ah December ni 2 ni ah khan ralhrang ralkap pawl ih kammi bom pal ngah in tualsungmi pahnih an thi tiah thei a si. Hi pacang pahnih hi ram tawi ih an fehnak ah bom an pal ngah ih an pahnih in a hmun rori ah an thi cih. Pacang pahnih bom pal ngah in an thi. Bekan khua ihsi ralhrang pawl Falam lam ih an feh khan hrekkhat cu khua ah kan tlung. Rawl hmeh ding neih lo ah an pahnih in ram an va tawi ih cunah bom an va pal si lawm, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. November thla ihsi khan ralhrang ralkap 400 rual hrawng Tidim peng sungah rallam sial in an pok ih, tualsung mipi pawl ih sia le ṭilva an thahsak ih hleiah bom an rak kam ta. Lo lak ih ral rak tlan nunau le nauhak telin Bekan khuami 30 hrawng cu ralhrang ralkap pawl in ni 3 sung an kai dah. Cun Tidim peng sung ih ralhrang ralkap le Chin dothlengtu ralkap ṭangrual pawl do awknak thu ralhmai ih thuthang va latu American reporter Colin Field cu Kennedy tlangkawm ah bom a pal ngah ih a ke vorhlam le a kut kehlam ah hriamhma a ngah, tiah India media pawl daih in an rak ngan. US in rammi sinak thu ah a fifik a suah dan pawl. Tihni zan ah khan CBS News in US ram ih internal guidance timi zung sung vial an thupek awknak document pawl a rak ngahmi ihsin America hin ram 19 ihsi an ram sung va lut ding immigration thuhla a tawlrelsak reromi lai pawl le a ram sung ih um cia rammi a hnget si theinak ding hrangih thutiamkam laknak ding thu an zaten hmalak laimi hmuahhmuah a colhter thluh a si. Cuih zung sung thusuah ahcun a hnuai lam ta pawl hmuahhmuah hi colhter ih rak hawl ding thluh ding a si, a ti. Pakhatnak, adjudication, green card, asylum, visa run diltu pawl hmuahhmuah an sian dingmi khal, an hnon dingmi khal zianghman tuah loin an hawl ding thluh ding. Pahnihnak, citizenship ceremonies, rammi a hnget si theinak dingih thutiam kam laknak pawl khal, exam rak phi ong zo pawl, interview pass zo pawl khal, oath ceremony an kai thei lo ding. A pathumnak, processing, a run dil tir ihsin khuicin an thleng zo khal asile an tawlrel rero laimi thu pawl bansan hrih ih colh phot ding. Trump a cozah in tuiṭum ih a cek fel sal dingmi ram pawl cu Myanmar, Afghanistan, China, Iran, Iraq, Libya, Somalia, Sudan, Syria, Yemen, Venezuela, Russia ti pawl an si. China hi cu an ram pumpi in si thluh lo, province hrekkhat pawl vial. Ziang ruangih tu vek ih tuah saw an si tile, Trump a cozah ih thupek vekin ram hrekkhat ihsi US sung va luttu pawl cu enhanced vetting, na zet ih cekfelnak tuah ding tiah thu a suah. Screening protocols an ti, vaihrik vek ih hrikfainak hmalaknak a neih rero lai sung cu ziangvek dinhmun an thlen zo khal asile pause lawk ding tiah thu an suah. Rammi sinak citizenship dil pawl interview phi zo pawl khal congratulations timi lawmpitnak ca cu an ngah men thei nain thutiam kam laknak ding hrang appointment cu an pe suak hrih lo ding. Green card dil pawl hrang interview an ko si hmanah card ngah ngaingai dingih final decision cu a ra suak hrih lo ding. Pending dinhmun ah an ding lai ding. Visa le asylum dil pawl khal a tlun ta vek thotho, denial ngaingai, hlonthlak ngaingai cun si lo ding nain hold colhter hrih a si ding. Ziangtik ziang can tiang tu vek ih cekfelnak an nei in system thar an suahpi ding tihi theih a si hrih lo ih zakhamnak pek theih a si hrih fawn lo. Vanṭhat thil thu ih tuihrawng appointment ngahtu pawl khal va feh ding cu a si ko, asinain an thutluknak ngaingai result zianghman ka tlun lo ding ti ih thinlung timtuah cia a ṭha. Trump a cozah ih tuiṭum immigration process pawl a zohfelnak ding le an hold mi pawl hin US ram ih ummi kan Chinmi pawl khal ziangmawzat a hngor thei ruangah Chinmi zaten thlacamnak in ṭangkhawm cio uh si. Tuizing hrang theihkohnak cu tawite in aw. Leitlun ah hin kepal bom asilole palpuah bom hi a puak hrih lo ih phum awmi hi million 110 asilole ting 1100 an um a si. Cuih kepal bom ting 1100 cu ram 70 ih leiram pawl ah an phum aw ṭeṭe lai. Cawhrual in zarhkhat ah palpuah bom ruangah mi 1200 tlun an tuahmawh aw ih culak ih mi 800 tluk cu an thi ringring ti a si. Kan ram vek ih kap aw rero le rambuai lai hrang lawng a si lo. Raldai ti ruahmi ram pawl khalah tampi an phum aw. Kepal bom lak ih ralrin peknak timi content hi a liamcia kum khat hrawngah Chin Info ah hin famkim deuh in ka rak than dah ih, Chin Info channel ih playlist sung ihsin awareness tiah khan a va zoh theih ringring a si. Kan kiangkap ti vek ih kan hlawm awk ding le kan simsawng awk dingah zaangfah tein in va ngaisak hram dingah ka lo sawm fawn. Tuizing kan thuthan ding cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih in rak ngai ringringtu nu le pa, u le nau pawl nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.